Ev selamet. Wes a, se kena, rind a? Sağ olasın. Sima çutir ê? Ma kî rind îme, Haq rajî bo. Nîyo ke lê to na xort, o kam o? O lazê min o. Lazê to yo? Ya. Namê dey çik o? Murat. Murat, Murtaza? Murat. Ha, Murat. Wes a, se kena? Murat. Rind a? O nêzono. Rind a, rind a ro, qafika ho ra se. Ez rind a. Haw. O nêzono. Sewa ke vake haw. Haw çik o ro? Senê zon zoneno? Tirkî zoneno. Tirkî zoneno. He. Ez kî tirkî nêzon. Ge bizonî tey qesey kerdîme. Wa ti çi îs kena? Ez hemşîre ne. Hemşîre wa? Ya. Çond serr hemşîrên kena? 16 serr o. 16 serr. Ya. Îsê to ret o? Hîç ret nîyo. Ça ret nîyo? Zaf zor o. Ça zor o? Sima se kenê ke sonê uza nîsenê ro? He, ama some uza nîseme ro, yeme vira. He. Ma tawa nêkeme ora. Sonê uza nîsenê ro, seweta hemşîrî se vanê, şerkerdoxê ma delalî vanê ke sonê ewk de nîsenê ro, servîs de nîsenê ro, xo rê dikiş naqis virazenê, linge erzenê linge ser, dantel mantel virazenê, ora dime uza ra vejînê yenê çê, hem vanê seweta sima? Heya, hem vanê. Ala bêrê ma bivînê. Ti kot gureyena? Ez hastane der ne. Elazığ de hastane? Heya, Elazığ de. Elazığ de hastane de kamcî bölüm der a? Acil der ne. Oo, acil der a. Ya. Acil de zaf, zaf îsê nîne zaf zor o, Xizir bo. Milet yeno sono hena ma. Tabii. Ortalık qervelix o. Zaf qervelix o. Çond saet gureyena acil de? 12 saet. 12 saet. Ya. Xora acil de vindena ya kî ambulans ra fetelîna? Acil de vinet. Acil de vindena. Hı, vinden. 16 serrî ke sima ti uza gureyena? Nê, ez 3 serrî uza ne. Yanî 16 serrî hemşîre? 16 serrî. 3 serrî ke ti acil de gureyena. Heya. Hona emeklî nêesto? Hona zaf esto. Çiqaş, çond serrî estê? 17 serrî estê. Kincê sima sipî yê, kewê? Kincê ma kewê. Kewê. Yê hemşîrû kincê xo, jêdîne kincê dîne sipî yê, hene ma? Tabii, yê dîne. Soqa to esta? Çin a. Sen? O eskiden de. O ra avê. O ra avê. O ra avê. O ra avê. Soqa nika darda we, hene ma? Soqa darda we. Soqa darda we, nîya porê rûten fetelînê. Goynîya mi bena sima ra. Sima ra se vajîne? Nika raştîk na qesa haqê sima ra vajîne. Seweta hemşîrû hen vanê, vanê ke sonê uza dikiş naqis kenê, nîyoz dantel virazenê, nîyoz el îşî virazenê. Ora dime yenê çê, uza nîsenê ro, uza ra yenê çê, raştîk hen nîyo. Na dewlete de ma kî zoneme ke leto jêde kam qefelîno, leto jêde hemşîrî qefelînê, leto jêde doxtor qefelînê, leto jêde ebey qefelînê. Karê nîne, îsê nîne, hunde karê madencîyo karo giran o. Nê tika ra nîya vajîme, to ra xatir biwajîme, rind qayîtê xo ve. Haq do to, derd to nêdo, seweta lazê to ken vajîme, xatir ve to.